Mwerekeria wa gikundi kia Sifondi Kenya, Margaret Iki, araugite kanisa ya Katholeki ni ikuthukia kureana na mathomo ya ndu cia kiwendo jaria kwerekethua kwithira ni riakiritwa kiri cukuru cia CBC, akiuga kuu ni kuinga metho na kurekeria mwana ethira akithomethua ni nthiuru. Akiaria Ikiara, augite kuthomethia ana ba kurio ni njira imwe ya ubeka werune na kumenya jaria yethite yebetera ndene ya miturire yoo. Mwerekeria wa gikundi giti kia kithirikari kia Sifod Kenya, Margaret Ikiara, narianite na miario ya atongeria ba kanisa ya Katholeki, ira bakureana na italira rwang'i rwa kithomo wikira kithomo kia ndugu cia kiwendo mutalene yumweru jwa kithomo CBC, muno grade ya 7. Uti gintu kingi king'ana ya mwana akerwa mantu mapema. Na uti gintu kingi king'ana ya kwika mwana muundune aria akwere kumenya mathara ya bubu na bubu bungi. So, sexual education ki CBC ni ibatere kwenderea. Nontu bwai, mwana uju akethwa ati kimundune. Aana bamwe rimwe wona bakigia aana batiiji kimbi ikwenderea. Lakini mwana uju aitanwa thaa ii, akethirwa akimenyaga imbi iyo yongwa ikarikaga. Ndamama ti kumwira aki ugetania na muthaka. Akethirwa akirawa gwitania muthaka kwa nkwariria ri, guku na guku na guku na bwakinyania aja, bubugakarika. Bamwe batugwita, baringia kithaka utheri, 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 bati kinya betirite. Tutibwi gwitikia aana betu igita riri ria technology, baringa kithaka uria nthuki iu ingi iringire kithaka. Mange wite kwina itumi kia aana kuritanwa mantu ya kurio kenda kinya bamenya wikaria, akiuga untwire bwa Kimiru bwa kwithana mantu, ibo butumite kaunti ikethira iri imwe ya iria itongeretie na iu bia aana ba nthi ya miaka 18. Aana babaingi ukaburia ni atagire mwana uju atimenya. Ukamuria, ukaimagine mwana aikwira expectant, lakini we atikinya mbari na expectant, utatamenyere buria athithirie ibutethia. So, ingwitikia, one, aciari betu nkabaromba, gintu kia nkuburomba ni atiri, babui menyeni aana benu nu bakuriungania nwe bo. Number two, igethirwa ni bwina igita ririega biri aana benu, nikenda ukamenya biria akuthugania akirine ewe. Number three, mwitane. Ugetera mwarimu amwitana, ugetera Sunday school teacher amwitana, ugetera pastor amwitana. Riria ukaonia mwana uyu mwari wendo, atithwa ucwa wendo naria uume. So, aciari bacoke ki aana bao, nikenda babaa wendo, na bomba kubaitana. Kira mwana, na bucoke bungi na nkera aciari betu, eni aana benu, into bia batiewa ni arume ombe naria. Joto wa mwana oku gintu kia atewe, atitamani kuma gintu murume, atitocwa ntu murume kumwa. Wamwa sanitary pad, atitocwa ntu murume kumwa sanitary pad. Ariti ya igita ria gikaro kia mauritani kiri ari 55 kuma ntere mwanya mwanya cia kaunti ya Meru, bara baukurukira mauritani ntere cia Lailu bakenda ubaumbithia kwa atongeria, na ara bakwarairwe imwini nkuma kaunti ya Meru Florence Karani. Amwe na mwandiki o ntheto Weru Makena Matiri. Kwina gitumi kia thirikari yetu ya kaunti amwe na atongeria betu kwithira twigwata mbaru nkuruki ikundi ta bii na bangi, gutigira ati aana betu ba twari na twana twetu twa twiji, kinya bongwi bagwita na mbere kwithira bakiona mentorship teji, gutigira ati mwana wengwa akethira akimenya ari umunini, ethira akimbrand amenye uni ndi Kawira, uni ndi Makena, uni ndi Margaret, uni ndi Florence, uni ndi Odhiambo, kenda mwana ethira akimenyaga, utira akomba kwithira etejithua. Aana betu ibakwigua moritani na ibakuthikira, itwithwe turi rindi kubaikia moritanine na moritani jaria jai ja uuma, kenda tumba kumenyera ruuju rwa kaana gakari. Twauga biewa bia kuuma ki boyfriend mbio. Twauga kuewa lift nthaka barabarene cia bodaboda imbio. Bamwe ba aana bara baamukirite mauritani ibonanitie kuwirua kwao. Batutethetie uria tuumba gu succeed twina cukuru. Kintu kia biiri, ibatutethetie kumenya we can lead. Time iria ndaira, ntaethira, ntaichie talent yakwa, so bambombethirie nda identify talent yakwa. For now, mba identify talent yakwa and I'm going on to nurture it. Nasema ni asante kwa Seaford, wametufundisha mambo mengi. Kuna hata tulikuwa hatujui, kuna mengi tumeambiwa na wazazi wetu, lakini wanatuambia kwa mafumbo, lakini hapa wanatuambia kwa wazi. Itwitanawa ni aciari betu, indi mantu jamwe batiumba igutwija, batithwa bena courage ya gutwira, indi batu tukinyia juju, bakumba utwira mantu jamaingi jaria tutingirwa mucii nau. Muciari nakwira, indi atiumba ukwira ja tukwirwa, muciari akwejaga kanini kanini, indi tikwija na itukwirwa mantu jamaingi mono, ukerwa atari mbigi. Thank you, Seaford Kenya.